fell-akent, widak akk i ɣ-d-ittwalin sur la chaîne YouTube Saɛid n Tirwi. Ass-agi d lferḥ ameqqran, mi akka texdem terbaɛt n ilmeẓyen n Leqbayel, la JSK, agemmuḍ lɛali iḍelli deg wannar n umenzu n novembre 54 di Tizi Uzzu. Agemmuḍ i teffeɣ terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, izmawen n Ǧerǧer, 2 ɣer 1, i yeǧǧan tarbaɛt n Leqbayel i wakken ad teṭṭef amḍiq amenzu s 12 n tneqqiḍin. Deffir-s Coton Sport 6 tneqqiḍin, ayen ara yeǧǧen i wakken ad d-nini belli tarbaɛt n Leqbayel mačči d le hasard i s-d-wwin les résultats-agi, mačči d zzher, parce que zzher di ččina, mačči d tikci i as-d-fkan, d ixeddim i s i d-tewwi terbaɛt n Leqbayel les résultats-agi. Nekni ad neckeṛ aṭas, aṭas ilmeẓyen n terbaɛt n Leqbayel, ad asen-nini aɛṭikum ṣṣeḥḥa, bravo, bravo, bravo les jeunes, bravo les lions de Djurdjura, vous avez fait un grand travail. Tuɣalem-d s annar à la conquête de l'Afrique. Bravo la direction de la JSK, à la tête n Crif Mellal, Nassim Ben Abderrahman, Ɛibud Miloud, Gana et Mass gma-tneɣ Xlifa, Lḥaǧ Xlifa Cwiyex. Tanemmirt i les supporters de la JSK, anda ma llan. Tanemmirt i le staff administratif, le staff technique, le staff médical. Tanemmirt akk widak i iḥemmlen la JSK. Afus deg ufus, ilit akk deffir tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. La coupe tis tmanya attan tqerreb-d ɣur-neɣ. Évitez-nous les problèmes. C'est pas le moment n lmacakil. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Vive JSK.